Angivusele emaSwati lamahle. Lokhulumako ngumhleli liphephandzaba leSwaziland News, nguZweli Martin Dlamini. Ngidawucala nje malanga lamahle ngekudvumisa umsebenzi lowentiwa ngemalunga ephalamende labese aphumela ebaleni ema nebantfu malanga lamahle. Kuyabita ke kuthatha sincumo lesinjena eveni leliphila ngehypocrisy, lapho khona ngiloyo ucala calade kutsi ngabe nangikhuluma kanjena ngidakudla yini, nangimangalana ngidakudla yini. Sithi nje asicale ngekubonga lokho malanga lamahle emalunga ephalamende lafaka ekhasi laphana ke umhlonishwa Mduduzi Bacede wakaMabuza, umhlonishwa Mduduzi Magawugawu wakaSimelane, umhlonishwa Mthandeni Dube lo laphayana ke eNgwempisi. Malanga lamahle, siyakubonga lokho. Bese ke ngidvumisa bafundzi nebantfu labasha. Sesikhathi sekwekwekuthi ke live malanga lamahle, emaSwati lamahle, libuye kubantfu. Live ke nalibuya kubantfu, sine interest ke thina sitinsatseli ukuthi live libuye kubantfu, ngoba kungumanje nje nasigijima kanjena sigijima ngoba live liphethwe lidlanzana lelitsite lelingafuni kuphikiswa, lelingafuni kubutwa ukuthi lokhu likwenteleni. Kesha ke libe lichubeka lithatha imali, lithatha amabhizinisi, lihluphe kusemaswati. Bami labasha, ngitawuvele ngikubeke sobala njengamanje kule statement sami nje lengisikhokha komanje ukuthi kunebantfwana la kule live. Akusini nonke lenihlupheka kona nifuna ema scholarship. Kunebantfwana balabasembusweni, babo minister, labasema labanye basemagunyeni, bathi scholarship bagijima. Ngiyawukhumbula nje lana ukuthi sake senta lenye indzaba lapha, kwavela ukuthi lomnye umntwana weliphoyisa lelingilona lelibulala abantu lase liyashiya ke lona lakaMthembu. Umntwana lo besiphenya ukuthi ufunze Cuba. Lokusho ukuthi malanga lamahle nani bafundzi, labantu labasembusweni kuyababenefita lokuthi sicindzeteleke, bona bayadla. Yiyo-ke intfo lekufuna ukuthi ube uyenta na ungumuntu lomusha usenemandla. Mina nje ngathatha sincumo ukuthi kule minyaka ngisenemandla ngamgijimisa lo hulumende lona kamatima, ngimgijimisele ukuthi a-account ukuthi sive usiphethe kanjani. Uma ugijimisa ke hulumende, noma ke uma ulwela ijustice, ulwa noma sewulele phansi. Nangisike ulwa noma sewulele phansi, lapho kubonakala ngathi seku impossible ukuthi fanele ngabe sewuyalwa, ulwe la ukhona khona. Thina ke silwa ngepheni, silwa ngepheni ngeku-expose liciniso. Ngidawuthi ke kubantu labasha ke la kulelive, labantu labeba ema resources alelive bawa enjoya kahle ngalesikhathi sithulile singasho lutho, bahamba bayenge umhlaba bathi kune peace. The only way kuthi bangawa enjoy lama resources is to make this country ungovernable consistently, kube bede ukuthi baphumule nabathi bagadze la, bave ukuthi kuchuma ngala. Nangithi kuchuma, ngisho ukuthi njengoba bekunesitelega njena se Justice for Thabani, kuta semathishela, amathishela nyalo sikhuluma ukuthi lamanye akawatholi ema contracts, ahamba ayofunza, hulumende akasafuni kubacasha. Sikhuluma ngokuthi malanga lamahle uma kuphuma lawo ma protest, kutalenye ema truck, lama protest ahlale alilayini. Lokho ke kwentelwa ukuthi le economy yalelive bangakhoni kuye esitolo nalaba labanale mali labayibili, kuhlale nje kune uncertainty la kulelive ukuthi ngabe kwenteka. And lokho bamvu labasha kwenta ukuthi nalama tear gas bawadubule aphele, ngoba uma utawuprotesta kanye uthule, ubanika le chance yokuthi abahambe bayofuna lamanye ama resources, abaphelwe ngipetrol. Mina nje ngithi kumaSwati lamahle, ngiyathi labaningi bayangilandzela. Kuleli viki nje kungene 10,000 webantu, sokuthi nyalo sesiyogijima ku 70,000 laphana ephejini lami la ka Facebook wema followers. Ngithi ke mina kumaSwati, la ukhona khona akudzingi ukuthi ugibele ibhasi uye edolobheni. Nangabe ukaLavumisa, nibantfu labasha bakaLavumisa, hlanganani nente lo Lavumisa angakhona ku-operate le economy yaLavumisa. Nangabe usemvimbini, lapha emvimbini nje khona lapho khona ukhandza ukuthi kunalelinye liphoyisa lelikhamanako lakaFakudze, ngusikhumbuze, linelibhara laphayana laphana kaHhohho. Hlanganani nente kutsi leli phoyisa lingakhona ibhizinisi yalo kusebenta la ukhona khona, nente leningakwenta lapho-ke, kwentela ukuthi lamaphoyisa athi-ke kusakaka ngaleti moto atophelwa ngilo petrol, because what is important nawenta into, you must strategize. Ngasikhathi angisho ukuthi kaManzini kungayiwa, kodwa-ke bakhona abangeke bakhona ukugibela baye kaManzini. Thina nasilwa ngepheni ngalana, sitshela umhlaba ukuthi kwentekani. Nine ngalapho la ukhona khona, nawe uyasebenza, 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 wendela ukuthi bathi beve ukuthi sekufuna bathathe bete ke kahle naleti moto, sekufuna bathathe imoto baye kaZandondo, bevethi kaZandondo bantu labasha bakhona. Niyashutha la nikhona khona, nishutha tithombe, nitshela umhlaba. Lokho-ke kwenta ukuthi umhlaba masinyane masinyane, sifuna umhlaba ube wenta nalo kuthiwa i-intervention, ulethe lana-ke laphana-ke ama-special envoy batokhulumisana la ukuthi live libuyele kubantu. Lokho kutawubangwa ukuthi kube nale action consistently. Si-update kubo Facebook, epage lakho, Justice for Thabane, democracy, everything. Awumi, awutshelwa ngumuntu futhi. Bese ema leaders, lidani labantwana, lidani labantwana. Bantwana abasuphelelwa ama resources. Nangikhuluma ngama resources, laba lead ema students, thathani tinombolo tabo, faka i-airtime kuma leaders ema students e-union, ihlale i-airtime ikhona. Nasibashayela isinzatheli, bahlale ba-available, banema-data, everything leningabasupporta ngayo labantwana labaya bayamacha, bahambe ukuthi bawathole ama resources. Lisito lekucala losalimele asitwe bosomabhizinisi. Na ungakhoni kulwela live, funda la ukhona khona, thatha imoto layishe bantu baye emshucweni, anything longayenta. Awumeli lana ukuthi kufuna ukuthi uze nawe ubonakale. Sinabantu labaningi labafaka ekhasi, labanye abantu babenkosi labasita under behind the scenes, labanye international behind the scenes basupporta ukukhululeka kwelive. Bese-ke laba lokhanza kwekuthi bona bahlalela kudubula abantu. Lo mbuso lona, ngakubeka sobala, asifuni naselombuso sowuphelile bese nishikisha tandla nithi benithunyiwe. Nitawuboshwa, nitawuboshwa, nitawuboshwa. Nangithi nitawuboshwa, ngichaza ukuthi ema-videos aya-circulate. Nawuvela kule video la kuthi wena bodubula, asifuni kushikishwa tandla. Ungumuntu, uyaqabanga. You can't shoot your own brother bese udathi bosemsebentini wena, bovikela hulumende. Uvikela hulumende wabani nangabe bantu bafa? Lokho ngicela ukubeka sobala. Ngingabe ngikhona ngabe uNkulunkulu utabangibekile noma ngide ama-ambitions ekungenela ipolitiki, ngidabe ngilaka media, ngidaku-influencer ukuthi bantu labadubulile ngesikhathi kulelo baboshwe. Ngidabe nginje nangabe kutabe kuna president, ngidawuhamba ngene point ngimtshele ukuthi mina lana ngalilwela lelive, ngifuna baboshwe labantu, ngoba lokuthi sitawushikisha tandla sipha kudlala la, abantu bacabanga ukuthi bekunene ngeke ba account batawudubula nje. Wonke lo liswati akashuthe ngelicingo, awafake lama video la ku-social, ahlale akhona. That's nasele live selikhululekile, bese siya browser ke, siyabitwa lo wekunene ukuthi wena bowendani la. Nangabe uthi bothunywe ngomswati, uphi lo mswati wakho? Lo mswati utawubaleka into letayenta. So ngithi kulamaphoyisa ladubula nako, asifuni lana kuba ngathi lana kuyadlalwa la. Asifuni ukuthi ngathi kuyadlalwa la. Lana siyasebenza, ngeke sishiye live li-oppressed, ngeke sishiye abantu bethu ba-oppressed. You can't go to school, ubuye la ubamfana bahlele etitaladini, bafunzile. Bayabhema, labanye banatsa tshwala, bese kuba nelidlanzana lebantfu lona leliphila kahle, lolidla ilantshi emoyeni. Ngithi nje kumaSwati lamahle, sesikhathi lesi sokuthi kusetshenzwe la ukhona khona. Njengoba ngishito, bami labasha, ngiyati bangilandzela kakhulu. Ngithi ke mine nyalo, la ukhona khona emangweni wangakini, hlanganani ni protest khona le every day, nishuthe, nifake ku social media, so that sitokhona kutshela umhlaba ukuthi kude ipeace la, kune silence. You can't be a peaceful country nangabe uhleli ulambile, ungenakudla. Athi uhulumende lapha nakanikwa imali bo 500 million we COVID, hamba ayidle konke. Lokho kusho ukuthi lesive asisiyo ipriority. Thina ke sitinzatheli sine interest kakhulu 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 ku freedom, ngoba kuze sibhale ngokukhululeka sifuna hulumende lokhululekile, sifuna hulumende lotawukhona ku-account. Asengephetha, ngitawuthi kutinsatheli, nangabe utibita ngensatheli, usabhala wena ukuthi ufuna kuthandwa ngemajobo, nangithe emajobo ngisho uhulumende lokhona lo lokubhalile kutawuhlala kuma-archives, nawe uyatidestroya. Sinensatheli lana yakaMbingo leseyingayinga lamgwaqweni, nayo beyibhala icansi ngeke kuphele, noma ngeke kwaphela, nangabe kungeke kuphele, kodwa uma leli live selikhululekile, ngibani uyayiphinza ithathe serious bekunene? Ngiko le ngisho ukuthi insatheli asetithathe stand. Nangabe amaphoyisa adubule bantfu, bhala njengobe kunjalo, ungazami kumbombota ngemphefumulo kuphume ingati, ufune wena kuba part of eskelem lesibulala abantu sahulumende, bese sithi bantu batifele. You are a journalist, you must stand with the people. Ngilathi nje amalanga lamahle akusetshenzwe. Nami ngibonga kakhulu. Tabe solo si-updateana nje kuma social media. Kubuye live emalunga eParliament lamanye latawungena, angene lala, akhulumele abantu, siyawamukela nawo asacabanga ukuthi enda njani. Nabo bonke labasisekelako emhlabeni, labanye basisekela behind the scenes, sekududane live libuye kubantu.